comfortable. On behalf of Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Kapusligat di biyak, ada dusanan mga dawi, an mananap si ubla, pagbalasi paaway kananda, kapusi layada, adi manligat pamilyada, at man sakripisyo da, mga dawi ay man ubla. Kanan di kaadwan, naligat di mga dawi, ada duay padas, di mabalin ay lakaman, mabalin ay barkada, tapno iyaw awan di iliw, wando sulisugay mangyaw awan, sintalek mo na po. Mga dawi at bakan nalalaka, mo bumangon ta sagsapa, ubladian amagan, nga mo masayap tas labi, nang iliw di nanamnam, ngam siya na'y dawat ko na po, ta pamilya ka na ay wanan. Ngam ka na nasin Biblia, numadadagsunan ka, umali ka ang Kristo, at waya-wayaan da ka, isungada kayo, ay wadaad adawi, siya na di nakibaga, adimlinglingan na marswa. Di mga dawi at bakan nalalaka, mo bumangon ta sagsapa, ubladian amagan, nga mo masayap tas labi, nan iliw di nanamnam, ngam siya na'y dawat ko na po, ta pamilya ka na ay wanan. Ladies and gentlemen, we are now on our final approach and we shall be landing in a few minutes. Please check that your seatbelts are securely fastened. All passengers have requested for wheelchairs. Please remain seated until all passengers have disembarked. Priority will be given to those with MAAS stickers. There may be a 15 to 30 minutes. Biyag di mga dawi at bakan nalalaka, mo bumangon ta sagsapa, ubladian amagan, nga mo masayap tas labi, naniliw di nanamnam, ngam siya na'y dawat ko na po, ta pamilya ka na ay wanan. Ngam siya na'y dawat ko na po, ta pamilya ka na ay wanan. Ngam siya na'y dawat ko na po, ta pamilya ka na ay wanan. Correct sign 12, hour, bye-bye. Inmuyak nan patagabo, si pagaway adak am-ammo, inmuyak pa'y nantuog, si lugar ay adak kabisado, at way usay buwan ko, idawat danan suweldo, ilakyan rinib-ribo, at palalo'y ragragsak ko. Shabaw na, si biyag mo man abruta, rigat anos na pasensya, itapipay di konsensya, basta utway suporta, silaylay din ay pamilya. Day ut ay ipaw iko, usan pa'y aeroplano,
susar ay binungon ko, kadwanay papel di bangko, asiyak at man sursuro, sinkanandaan sa lindro, taway pangiawawan ko, san bayay kuya iliw ko. Shabaw na, bibiyag numan abruta, rigat anus ya pasensya, itapipay di konsensya, basta agway suporta, silaylay din ay pamilya. Isungag pasuiman, san kananda di napuan, usten san ilagbuan, ipawiti kabagyan, adipay ang masayang, sakripisyo darat niman, tawaday pansatsidaan, si undan umalian. Shabaw na, si biyag man abruta, rigat anus ya pasensya, itapipay di konsensya, basta agway suporta, silaylay din ay pamilya. Shabaw na, si biyag numan abruta, rigat anus ya pasensya, itapipay di konsensya, basta agway suporta, silaylay din ay pamilya. Shabaw na, ibiyag naman abruta, ibiyag naman abruta. Gapos nginandi malakuan, Pilipinas ay tean, waday sinasawa ng tulagda, taman abroad kanus Mr. Australia. Dapay na nututa sinip adaya kaiyan namagak kanuinan pautan kan alasuy dan daida paiman kasin dan ng tulag ay sinasawa at insaldada din beay yanum ada taasida pay kanon an anusan inalapaw ay endapan tetean at ingay si Mr. Australia ilirik na yung sakripisyo na kawaday masakbayan kiniyong ay anak na. Si Mister ng talak dan Apo Diyos in-insert na at Laguna ay impaw-paw ito asawa na at Pilipinas abayan isuna at ano
asawa na. Ngam adi na kaskaso, sulisok igait ay natago. Ang labas ti adu ay tao at si Mr. nan ba kasiyo nabigla iidi din mata kamana na di pati magda ke pay iman beeda limawas ang buntog ay nung ada ya kumbaw in asawa na inam ay impaw bawit na Udog sanlay layat na in mga Diyos daya at napumpal plano da ay sing asawa rigat sulisong nala sa tanda o maminsan anibaw basta-basta biag di man abroad ay kananda tanwaday nadadaal di pamilya na yawaday sinigod di biag na yawaday sinigod di biag na ang siya'y uyak nan abrudan kapilitan ay uyak taynan san asawaya sa sayang dan at sinpay damo na insal damin kakaisuna nagutang kamis anay na tasan aburudua day tuloy na kaasin di kabunyan kayak ay napagasatan inuyak at arabya ay nakioblan susod ang siya'y uyak nan abrudan kapilitan ay uyak taynan sa nasawaya sa sayang dan kayak at naikawa kan tetong san klimada tetong na benugalida siya'y umaksin kanundan napalabas di may buwan buwan text da ay inundan uyak nalaydan tansan utang at nabayadan
babas duay tawon sang kontrata ket nabeung ragsak ko si dadama tan uyak et sumaan uyak et ni sumaan ugayak in bagbaga anak ta sorpresa sin uyak pa'y pamilya sinaapot ba mi naunawat sin pantumi adiyak pa'y mamati maot-ot dagsan dingdinghi Diagnis kasusugan Siya'y ayak nan abrudan Maidanan baliwan Sin uyak sin maan Siya sa ay tutunod Siya sa samnan abrod Ay maiwan na gunod Siping ulay ay nagusto Nan plano ka ay man abroad at day pa'y nan apply ka. Is nan lugar ay adawis nan pamilya. Danag ko ay palalo ngamagay mabalin ko. Sapay kuma tabumadang si Diyos Apo. Adwani ay din mateng san agaw ya san chimpo ay magakaisnan abay ko naman paisan karim adikan linglinglingan sed enikas inggana siluman iliw mo iliw ko pa'y ensik sanrigat pa'y ay enta pinadasan san agaw dumateng pa'y et dedan sakripisyo ay enta linaklakam sanrigat anusam tan magay panublaan isnan lugar ay enka tinaynan barbareng maswirtian san engka pay inmayan et wada kay mandi pangililan sapay kumaan Diyos Apo endata pay badangan rigat di awak ya kanenem san agawat dumateng siin ka pantaulian et ragsak adita pun man sisian iliw mo iliw ko pa'y ensik sanrigat pa'y ay enta pinadasan san agaw dumateng pa'y et
dedan sakripisyo ay enta linaklakam. Iliw mo, iliw ko pa'y ensik sanrigat pa'y ay enta pinadasan. San agaw dumateng pa'y dedan sakripisyo ay enta linaklakam. Sakripisyo ay enta linaklakam. Pilipinas ay daan, rumigrigat san panbiagan, kaman adikat asan, bayad di usay kaban. At naipay iman si bana, ay unapay iman kan kanan, kamak adi mapakan, anakku ay sisiyan. At nandesisyon si Banang taman abroad kanut Taiwan, siya'y na panlaguan, parang siya'y na ay simaasibana, nabigla na indasan, ay wadabaw di kadkaduan, asawa na ay balasan. Manugo og sibana, amot na nangamuan, anak na duwan danan kaan, abet iskilaan. Anak na ay babalasang, yan pagdana asawaan. Anak na ay babaro, naadalan das bisyo. Mansag ang iman si Banang, ay unapay man kan kanan, lagbumat nan kinmaanan, sisay enyo nan banagan. Lakay, apay nga ay pagat nantulag ta asya amay ay man abrodak ut mayat nantulagan tayan apay nga ay pagat intungan nang ipepeon simpila kay pagpatulod ko. Pati pay din na anak ta at kamani di dinan bayan banagan da. Magay sulbang buwa si asawa. No si adi kumaan, adi ka kumalinglingan, sinong ka umadawian, nung namnaman wada akay tinay na, manlaylayad ay tinay na,
Anda ka ikarkararaga, anda ka ay aywanan. Ang Diyos sinamin ay panturungan, oray no agawi ka, us-usa ko may namnamta, kararagya arapa apta, din pansaya atan taydwa. Dumtong tiyempo'y kumaana, tamaga kay uyak ila, sakunto'y kasasag-ang, kananumnum, iliw diok malak-ang, ngemayak an anosan, tanadini kamut malapdan, basta dimning-ling-lingan, sisak enay tinaynan, man seseeden sik-an, ganas pantao liang. No kumamapdenan panawin, Adik kay man mapden, tanan oras pabayagan, Namadimat mabalik, tiyempo'y kumaanam ansaktan, ya di kumando madatang, manan oras mapalpalaban, ado na darasay mansuka, dumatungat ni nagsapa, ay di ni kang mainila, oray no agawi ka, os-usa ko man namnamta, kararagya arapa apta, din pansaya atan taydwa. Oray no agawi ka, us-usa ko man namnamta, kararagya arapa apta, din pansaya atang taydwa, kararagya arapa apta, pansaya atan taydwa.
si ubla lumakaurnunga asak sumaa dayta metlang ay dwa tansan layde uyak isagana pansayaatan dibiagta yamu tetewa ay daita way siguro makasted ka nu tetewa ay lumayat ka anusam tasunged ka kamalpas ko ng kontrata asiyak mutlang sumaa ikar kararag kudus ama taus ustungan daka sakten kumay mawawada isnan pusum sing inggana Sapay kuma tama tetewa arapa aku isnan biagta taway gunguna numakas ka ragsakta adi man patinggal nu tetewa ay lumayat ka anusam tasunged ka tamalpas ko ng kontrata asiyak mutlang sumaa ikar kararag kudus ama taus ustungan daka sakten kumay mawawada isnan pusum sing inggana nu tetewa ay lumayat ka anusam tasunged ka kamalpas ko ng kontrata asiyak mutlang sumaa ikar kararag kudus ama taus ustungan daka sakten kumay mawawada isnan pusum sing inggana Buti di makaputak san batawag maid mailak endama yasina into pay diin mo yanda tan na di da sumaa kan kanan dinumnam ko ay mangibagbag
kung sa kanyan adi marik na. Ililab san kikibak ay mumuyang. No maisip pada, way mang bangon ng daida. Masuyog dayan, way mang aba ang daida. Sansig ang kabunyan, anak na sikat. At siya, bawadi na, san nulilay kananda. San dumum ay napuan yung adi narik na. Adi balitan na'y anak na sikat. Adi takon, pabasunan, tanbakan si akin namnam. Di ako Diyos, ay ako tako, di akin gapo. Ina, sumaaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo kung sakan, yan adi marika. Ina, sumaaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo kung sakan, yan adi marika. Ina, sumaaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo kung sakan, yan adi marika. Ina, sumaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo kung sakan, yan adi marika. Ina, sumaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo kung sakan, yan adi marika. Ina, sumaka, umali ka, ay mang-aba. Nanlayan mo. Singkamoy muyang ko, inmay nanbaw si ama, inmay dadawi, nakilak ko si siya. Nataynan kamin ina, at si siya'y mapaba, yasin maksakuha, sumalulong gednom wao di taon ko, magapay lang si ama, damagakan ina, basta sensenta. Adawin iskwila, dad anak ay anusan, tuwayakan ina, ay makipuldiya. Ay ama, sumaaka, setseten ni, sikaan ina, magay sulam, manyapawin mo, basta ama, sumaaka. Kay ay binmarua, magapay lang si ama, mansasadot si ina, ay ayo si siya. Naoy di kantami,
sagot mi ang sinta, kauray no adawi ka, ya denggem na. Ay ama, sumaka, setsek eni, sikaan ina, magay sulang, manyapawit mo, basta ama, sumaka. Ay ama, sumaka, setsen eni, sikaan ina, magay sulang, manyapawit mo, basta ama, sumaka. Basta ama, sumaka. Biag di usay siman ay man ublaed baybay ay nambing ay pamilyam daiday kaseseg ang taon man oblasin barko matigasang gasat kanu oray pa'y maisaba kais-iso na ay biyag mo kaman kan balod sin baybay adim puros makabel ay mabuanan kasin taaw ay unman lawlaw no man talpos pa'y buan man sweldo kasi dalar sat mo adin an nadan ipawit mo sin pamilya nan biyak di man abroad dahil sakripisyo dan wala din mamingsan madadaal pa'y pamilya makilag po mandiga po tabarong umbasenso sakay man ang anusan rigat simpan apruda domestic helper kananda caregiver wala din makabuso way maswerte mo't abe tunggay sat anusan wada kasin tublaan man kararagtan apo mailisi kasi gulo nan biyaki man abroad dahil sakripisyo dan wala din mamingsan madadaal pa'y pamilya makilag po mandiga po tabarong umasinso sakay man ang anusan rigat sinpan abrodan sakay man ang anusan rigat sinpan abrodan
ameno isnan malabi tinainan diwadas nung nami kapu isnan ay pamilya naiiman kumaanta umaikot iyanapan kananda ay pansayatan mangkutkot si Kobeta awirta si Unga Baten bang nailalaka Manganap si Dolyar ay kananda No dumteng di katapusan Dilitso isnan pagpaukitan Magabaw di mabayan Naipayat si utang yamakan Malinglingan di mangan Am-amen no ado'y pang-part-timean Kanan say panggawisan Singam siya nan umay kasakitan At ado'y sakripisyo Gapos layat mi ay palalo Baleno umasinso Ding ay kabibiyang tapo Sapay kumas ng gobyerno Hilaan yo ng IOFW Idawtan yos ado'y benepisyo Dakdak tulong baw enda kayo Mangkudkod si Kobeta Awirta si Unga Baken bang nailalaka Mananap si Dolyar ay kananda Mananap si Dolyar ay kananda Baken OFW nan abroad ay Filipino Kapada sandadi mani isu way pinmagsa way inmasinsu Dengan yo tay kantang in madawi dagapus tila Inan anong sanday riga
Kaasikas OFW, pinikidas ang papel mo. Intupay di ibayad mo, inutang mo ay rinipribo. Kaasikas OFW, nan babais lakay mo. Adi na kano malabanan, sulisog ay mangigidan. Kaasikas OFW, nan lalakis bakit mo. Sayang pa'y inornong mo, rinipribu adaud bangko. Biag di sayo OFW, makapaugasin ang puso. In madawis pamilya na bakunod na ilalaka. Kaasikas OFW, nanak mo man bisbisyo. Sayang in papawit mo, in may pausi shabu. Kaasikas OFW, in breakda kan boyfriend mo. Sayang pa'y tulagan yo, magsasakit sinan puso. Kaasikas OFW, din among abusado. Sin maaka magay ornong mo, magay ibayad sin utang mo. At adonan na dadaag, pamilya ay nanawal. Ngamwaday nan sayaat, at adua winanggasak. Nagasat kayos OFW, at adoy na ornong yun. Nan paamagkayos maayo, walugan you, what a business you. Nagasat kas OFW, nakaadal anan akyo. Insiddan ipapawit mo, am ida idukado. Nagasat kas OFW, in masin susan biagyo. Rig-rigat yun na sukatan, pitmintas ang masakbayan. Pamilya di OFW, wali kayo manlukluko. Anusan yo'y rigat, tapno biag sumayaat. Sikaabuay OFW, anusan rigat mo. Namnamam di tinay na masakbayan di pamilya. OFW, tumangat ka, sinang parswaan sika. Si Jesus di pantalkan, tan si siya'y mangisalakan. Diyos amay wadayaos, tumang umasdaida. Bindes yun ang pamilyada,
Isna tipapeng na umandu-andunan kanta Tapi uliwak tanda kayu in madawis pamilyayu Ang liwliwak na tanda kayu ay in madawis pamilyayu Narigat baw di man abroad ka Kanandaan ka manwag nalalaka Man iya magsi papel Adadoy sa lutsuda Kamangay mausar man parigat pa Unggay pa'y tatin mayaw ta Amuay di nagnganyan istrikto da Kuskus sidi kuskus sina Magadiin na nata Ugawan da kanuat mantukdo ka Ayo sa dinabroday kananda Waday mayatya waday panlawaana Iliw mo at sobra Uga mo tumayos da Mansakripisyo ka para sin pamilya Dumtang pa'y pa nagsusweldo Panog mo mapunas ay sigurado Wada aboy ipawit mo Usaran ananak mo Ngamparan sik amagay maibulsiko Man adawag ka ang Diyos ama Mailisi ka kumasilaw-lawa Ano sayin pa ay mo Pamilyam banuranda Tano makasa ka naragsakda Ayo sa dinabrod ay kananda Pangrik na amsi klase-klase ay ubla Rigat mapadasan sa awak mo at mabayda Ngum si Diyos ama para buranda ka Sigsigod ay biyagot malakam mo sa